Santa Misa, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo esté con todos ustedes. Y con tu Espíritu. Reconozcamos nuestras faltas, los pecados que hemos cometido. Pidamos perdón a Dios. Hagamos en silencio. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Y el día de su matrimonio religioso de nuestros hermanos y las parejas aquí presentes. Con esperanza en Dios, con fe, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Señor Alberto, señora Faustina, señor Efe, señora Claudia, señor Wilfredo, señora Teófila. Hoy día han venido a la casa de Dios para que garantice con su Señor el amor de ustedes ante el pueblo de Dios aquí congregado y presidido por su ministro. Un día ustedes fueron consagrados con el bautismo. Hoy, un nuevo sacramento, Cristo va a bendecir su amor y les enriquecerá y les dará fuerza para que se guarden siempre mutua fidelidad. Por tanto, y Teófilo, Efe y Claudia, vienen ustedes a contraer el santo matrimonio sin ser coaccionados, libre y voluntariamente. Sí. Están decididos a amarse y respetarse mutuamente durante toda vuestra vida. Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos y educarlos según la ley de Cristo y de su Iglesia. Así pues, ya que desean contraer el santo matrimonio, unan sus manos
y manifieste su consentimiento ante Dios y su Iglesia. Roberto, te quiero a ti como mi esposa, ¿no? Faustina, y me entrego a ti, prometo serte fiel en las alegrías, en las penas, en la salud y en la enfermedad, todos los días de mi vida. Amén. Yo, Faustina, te quiero a ti, Alberto, como mi esposo. Me entrego a ti, prometo serte fiel en las alegrías, en las penas, en la salud y en las enfermedades, todos los días de mi vida. Amén. El Señor quiso nacer en ustedes el amor. Confirme este consentimiento mutuo que han manifestado ante la Iglesia. Lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Amén. Dios Todopoderoso, por intención de nuestra Madre Santísima, derrama muchas bendiciones en vuestra vida de esposos. Amén. Santo. Amén. Faustina, recibe este anillo en señal de nuestro amor y fidelidad a ti, en nombre del Padre, Hijo, del Espíritu Santo. Alberto, recibe estas alas como prenda de la bendición de Dios y signo de los bienes que van a compartir con esposos. Amén. Faustina, recibe estas alas como prenda de la bendición de Dios. Es signo que vamos a compartir como esposo. Amén. Matrimonio, la vela que se llama el matrimonio de los cercanos.
como padrino y madrina, hay que saber contemplar la vela encendida, contemplar esta vela encendida, contemplar al mismo Dios en quien creemos y en quien confiamos en nuestra vida. Esta vela entreguenle a vuestros ahijados, a vuestras ahijadas, con todas las buenas intenciones. Entreguenle.
a cada petición, hay que decir, te lo pedimos, Señor. Recemos por los nuevos esposos, por el señor Alberto Salvo, a su esposa Faustina Lili Álvarez, por Edwin Ataucuri, su esposa la señora Claudia, por el señor Wilfredo, su señora Diógena, para que el Espíritu Santo los llene con su gracia y haga de su unión signo vivo del amor de Jesucristo a su iglesia. Roguemos al Señor. Recemos por nuestros hermanos, el señor Alberto, el señor Wilfredo, el señor Edwin, para que sean siempre fieles al Señor como Abraham y admirables por su piedad y honradez como Tobías. Roguemos al Señor. Recemos para que, llenos de prudencia, sepan administrar bien su casa y prosperen todos sus trabajos.
Mamá.